Mijenjajte ekipu. Ovaj momak ili cura je curica. Bellina juniorka. Ovo je momčić. Velika bila flekića. Mali Šarko. Mali Repić. I naša zvijezda. Batifjaka, potpuno bijeli štenac. Kojega smo našli tek 10 sati kasnije. I sad je topak i vruć. I bori se s braćom i sestrama. Da ćemo mi njih staviti tu ispod sviće. Ko je najbrži? Na okupu je najbolji. Vraća, brže.